Ассаламу алейкум ва рахматуллах. ХӀокху больницехь ду, хӀокху больницехь. Яра сайн аппойтмент, встреча. ХӀара вай бусулба йиши знакаш ду вайгахь хьаэцна. Вай Францехь дӀайоьдуш йолу митингана в поддержку аьлла, вай цӀийне хьаэцна, хӀунда аьлча тахана цаьрца кхин связи вала ца велла со. Doors closing. ХӀара вай Фри Амина аьлла вай баннер ду. Оцу цигахь гулбелла болу вежаршна, йижаршна дукхалахь. Со хьаэтарехь йижарий бу аьлла хета суна, и организатор кхин мила ву? ТӀаьхьа ца кхиира со тӀаккха, массарна шуна Аллах реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла вовшахкхетар тӀаккха. 19-го ю вай Парижехь. ТӀаккха 20-го Берлинехь ю вай. Цундела шайн митинг шен арадолу вежарий, йижарий, шайн галуш чу гӀо-накъосталла де, массарна Аллах реза хуьлда. Ассаламу алейкум.